Komisaun Instaladora EDTL.EP sosializa Dekretu-Lei númeru 29/2020 kona-ba kriasaun Diresaun Jerál EDTL ba empreza públiku ne'ebé hetan ona promulgasaun husi Prezidente Repúblika. Ita mai sosializa kona-ba Dekretu-Lei de 29/2020, de 23 de julho, kona-ba kriasaun Diresaun Jerál EDTL ba empreza públika, ne'ebé promulgadu husi ita-nia nai Prezidente Repúblika. I depois mós ita mós mai informa ita-nia be kargu xefe sira katak tuir dekretu-lei refere, iha artigu 15, dekretu-lei refere, iha entidade ida maka bolu naran hanesan komisaun instaladora para bele halo servisu, prepara prosesu tranzisaun husi Diresaun Jerál EDTL ba empreza públiku. Entaun, ami mai informa hela ba kargu xefe sira kona-ba prosesu sira-ne'e, i ninia preparasaun sira-ne'e to'o ne'ebé ona, i mós atu rona mós husi ita-nia funsionáriu sira kona-ba sira-nia preokupasoens, liuliu ba sira-nia estatutu funsionáriu públiku, ou se sira ba empreza públika ne'e halo nusá, se sira hela karik halo nusá, ne'e ohin ami